Halo, apa kabar? Berjumpa lagi dengan Ibu Hesti di sini. Kali ini saya mau gambar burung lagi, tapi ya berwarna-warni sedikit ya. Oke, yuk ikuti cara menggambar dan mewarnainya.
Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like, subscribe, comment, and share. Dan jangan skip iklannya. Sampai jumpa lagi di video saya yang akan datang. See you, bye-bye.